Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahara fa idahum muslimun. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Wa ayatun lan iku dadi ayat, dadi pertondo, dadi bukti alal kudrati ing kekuasaan alazimati kang agung. Alailu te kejadian malam, atau alailu te terjadine bengi. Allah nerang kelok sapa set sapa ingsun itu nyopok sedikit demi nufassilu tegese misa ingsun minhu saking lail ingsun misa ing rino. Nak wis rino tak cabut terus dadi bengi. Fa idzan mongko nalikane naslahu min gumu te wong akeh sing berdomisili ning daerah iku mudu dadi petengan kabeh. Manane dakhiluna tegese manjing kabeh fidzulami ing dalam peteng. Wasamsu te srengenge utajri iku lumaku apa sames. Ila akhirih utumeka maring akhire dawuh Allah Ta'ala iku min jumlatil ayati setengah sangi jumlah ayat lahum kedhe wong akeh ayatin ukhra dadi ayat sing liya. Lawal qamar uti rembulan uga dalik kaya mengkono-mengkono yajri li mustaqarrillah. Utai srengenge iku tajri iku lumaku apa samsu li mustaqarrin maring nggon tetepe to nggon orbite lah kedhe sames. Maksude ilahi tegese maring iki mustaqar ela tatajawasuhu tegese ora ngliwati apa sames hu ing mustaqarrillah. Dzalika uta mengkon-mengkono kabeh ai jarwiha tegese uta mlakune sames iku taqdirul aziz iku desaine utawa takdire. Takdir maknane desain sing presisine pas. Dadi qadara iku maknane desain sing presisine pas iku jenenge takdir apa? Ngukurnya secara cermat iku jenenge apa? Takdir. Iku takdirul aziz iku kekuasaan desaine Allah kang agung fi mulkihi dalam kerajaan Allah al-alimi kang alim. Alim maknane pirsa betul bi khalqi lan sing diciptakno Allah. Wal qamara qaddarnahu wal qamara lan ing rembulan birofi lan rafa wal qamaru wa nasfi lan nasab kados gara iki ta wal qamara. Wa tilafat al qamar mansubun dinasabno bi fi'lin lan fi'il yufassiruhu kang nafsiri ing fi'il apa perkara ba'dahu sause lafat al qamar. Wal qamara lan ing rembulan qaddarna iku ngatur ingsun. Dadi ngatur secara presisi tepat hu ing qamar. Min haitsu sayruhu sanging sekirane perjalanan qamar. Ingsun ngatur manazila ing pira-pira manazil. Pira-pira tempat nggon singgah. Manane sama niatan tegese 8 wa isirina lan 20 apane manzilan tempate. Dadi manazilul qamar iku 28. Mula apane latan bengine. Disahrin sawengi sampai saben bulan. Wes ndelik utawa napa ora ketok apa qamar lailatane ing rong wengi. Kados teng teori falak gak bisa bebas itu. Ingkang lamun ana apa asharu rembulan iku salah sina 30 apane yauman walailatan lan istitar muk sewengi ingkang lamun ana apa sahri kutisatan 9 wa isirina 20 apane yauman dinane. Hatta ada singgo bali apa qamar ila akhiri manazilihi temeka maring akhire manazile qamar hirail aini. Kalau orang ngelangi di renang ning gone air jenenge renang ya yasbah. Napa? Yasbah. Lah kalau apa? Satelit atau planet itu ya yasbah tapi fi falakin napa? Sama-sama diarani napa? Berenang. Yasbahuna iku ngelangi atau berenang kulun. Yasiruna tegese lumaku apa kulun. Nuzilu den posisekno apa ikilah kabeh falak mau napa jenenge planet-planet wau manziratal uqala'i kaya perlakuan wong-wong sing duweni akal. Mesti dijamakno jamak mudzakkar salim. Dijamakno jamak napa? Mudzakkar salim. Kok ngeten nggih kula terangno model orang yang tidak nekuni sesuatu tapi sampean tetap paham. Nek ora paham kebangetan. Awas nek ora paham. Mau ngaji. Sini-sini wong nek paham. Jadi kalau Allah bikin hukum, kula berkali-kali ngomong. Kalau Allah bikin hukum itu pasti yang detail diketahui orang khawas, yang detail itu diketahui orang khawas. Tapi ada ilmu yang orang awam itu pasti tahu. Ya orang awam itu pasti tahu. Awam itu maknanya di bidang itu ya. Bisa saja orang tua ahli thariqah tapi nggak ngerti falak. Yang ngerti falak nggak ngerti apa?
Toriko itu nggak apa-apa karena manusia memang nggak pernah sempurna. Tapi begini, terus Allah nu senengane damel tebak-tebakan. Jadi bulan niku istitar berapa? 2 hari. Karena manazilul qamar hanya 2 napa? 8. Nah istimae sempurna 28, 29, tek semengke tanggal 1 nak ngenteni 29 berarti di ikmalno 30 terus entek lah walhasil. Berarti ada misteri itu tiap bulan berapa? 2 hari karena bisa saja 29 itu terakhir istimak terus nanti selesai atau istimaknya nanti sampai berapa? 30. Oke itu ahlul ilmi ya. Saya ulang lagi itu ahlul ilmi. Sekarang pertanyaannya begini. Rungokno ya. Kita ini sering debat tapi nggak mau nekuni ilmu itu. Ya, saya ulang lagi ya. Kita ini sering debat tapi sama sekali nggak nekuni ilmu itu. 1 karena bodoh, 2 karena sombong, ya 3 karena kurang pekerjaan. Ngurah bidangnya kok ngomong. Nah, itu yang paling sering ya 3. Misalnya gini debat. Kenapa sih NU Muhammadiyah kok apa geger perkara awal apa? Awal Sawal. Terus saya debat suun-suunan, wah saiki negara bela NU. Bang, kalau kamu ingin hanya ya belajar falak kan selesai. Nah utakmu cukup kan belajar falak. Ora usah nimbrung ikut ngomong. Wong ilmu objektif, ilmu astronomi itu kan objektif kok dianalisis secara apa? Politik. Sampai jadi istilah anak ru'yah iku NU. Hisab iku Muhammadiyah. Memangnya sing gawe kalender iku sapa? Wong NU kabeh sebagian besar. Kados Batu Rehan niku tukang gawe kalender. Niku tiyang napa? NU. Pakar hisab dari Muhammadiyah ya banyak. Karena ini ilmu siapapun mengkaji itu. Kalau gak ada buku falak ya banyak. Sebagian ya dikarang orang Muhammadiyah. Ya orang NU ya banyak sekali, bukan sekedar banyak sekali. Memang tak warai ilmu cara goblok. Nak ra iso kebangetan. Saya ulang lagi nak ra iso ya. Saya punya sekian penelitian bahwa Allah itu selalu bikin sunnah 2. 1 sunnah ilmu yang dikenal orang, 2 sunnah yang dikenal orang awam. Saya itu menangi orang yang dari buyut saya namanya Mbah Durrahman, itu mbah kelima dari saya. Itu masih hidup ketika saya kiai, baru mati kemarin. Padahal itu candalemnya buyut saya. Itu kalau cerita gini. Gus, cara wong kuno itu kan dulu semuanya pakai rembulan ya. Cara wong kuno itu ndelok polemik awal-awal. Kalau ada polemik awal apa? Syawal. Misalnya besok hari apa? Senin ya. Misalnya keluar darah pakai. Kira tau mikir ngono to, Mus. Biasane wong khusuk ora tau mikir. Pokoke wiridan bu swarga ngono mesti ora tau mikir. Mulane aku ya gumun ana wong ngaramno Yasin gumung. Dikira Yasin iku jimat to. Yasin ya ilmiah, bakas lasamsu yang bagilah antudrikal komar. Matahari itu tidak mungkin menyalip bulan. Mergo matahari be rembulan itu bulane oleh nyelesaikno falak cepet rembulan. Matahari mau nyelesaikno setahun itu 4 kali. Mulane agar bulan samsiah itu keselip komariah per 100 tahun berapa? 3 tahun. Karena per setahun ngenyelip 10 hari koma sekian. Pokoknya 10 hari sampai 11 hari. Yasin. Tapi semua Yasin bodoh dene, ayat ilmiah kasihate ngene gak sih bodoh dene. Sing ngaramno mbek sing ngritik padha goblok e jero. Padha ora tau ngajine maksudnya. Mbok yo ngaji urip bener. Tapi yo keben dunya sing ngene rame-rame wae. Yasin kok Yasin itu ya ilmiah nerangkan bulan tuh posisinya gini, matahari begini. Makanya matahari tidak mungkin nyelip rembulan, wong. Rembulan cepat lebih mudah menyelesaikan. Mohon kalau semalah keruwetan. Nggak, nanti saya tanya, ketika tanggal 5 haid, itu haid apa keluar darah? Nggak, jawab saja. Maka kalau itu betul haid, memang bukti tidak hamil. Harusnya iddahnya selesai. Karena nggak ada biologi atau mani dari Zaid. Berarti nanti kalau dinikah Umar, terus dikeloni Umar, benar-benar anaknya Umar. Karena filosofi iddah adalah apa? Memastikan tidak ada mani dari Zaid pertama. Sehingga nanti anak oleh suami baru benar-benar anak milik suami baru. Tapi pertanyaan secara ilmu, jangan-jangan itu tidak haid tapi darah yang keluar. Artinya gini Hin, dekne ku kaget dipegat atau trauma terus keluar darah tapi nggak ada hubungannya dengan kepastian tidak hamil. Bisa saja hamil tapi keluar darah karena unsur penyakit.
Maka syariat untuk memastikan maninya zat awal tidak jadi anak nunggu 3 kali masa suci. Mergo nak 3 kali masa suci rak 3 wulan 4 wulan. Nak pancen tenan hamil kan wis blending. Lah di sini kontribusi ilmu wong awam. Paham kan ya? Jadi umpama mani iku dadi tenan, umpama khete iku gak khet tenan, keluar darah mergo kaget bar numpak sepeda motor atau kaget disentak wong, tetep ketara bar 3 wulan mergo mesti blending. Paham ya? Paham toh? Di sini ada 2 ilmu yang bersamaan, yaitu ilmu awam, yaitu ngenteni 3 wulan berarti ngenteni blending, dan ilmu medis yaitu diukur angger khed bolak-balik, berarti bukti tidak hamil. Enggak? Ya sudah pinter, alhamdulillah. Jos tenan. Ora rugi Rembang Jogja mulang ternyata pinter. Jos wae pinter. Makanya pola iddah itu ya kisarannya 3 bulan, 4 bulan karena di sini kelihatan. Nah pertanyaannya lagi, lalu bagaimana Gus dengan orang yang enggak haid? Enggak haid itu bisa karena monopos, Aisyah, atau karena kecil. Quran juga pakai ukuran 3 bulan. Ya kan? Walla iya isna minal makhidi min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyuri walla ilam yakhid. Ketika seseorang enggak haid, iddahnya juga 3 bulan. Tapi sebenarnya 3 bulan itu masa uji coba. Belum pasti 3 bulan. Ya mesti 3 bulan toh. Ngaji mari dhisik dora khatam zaman mondok ya. Dhisik rapal saiki lali no, dhisik rapal saiki lali. Ngene lho mesti tak terangno. Maca-maca Yasin bu swarga iki masalah ilmu. Wong kula sing ngapal Yasin ora urung minat bu swarga ben mulang kula dhisik. Bu swarga syaratnya mati sik. Tak terangno ya. Orang yang tidak haid bisa saja diduga monopos, misalnya orang sudah umurnya 45 atau 40. Bisa saja tidak haid benar-benar karena monopos, bisa saja sebetulnya masih aktif. Kita kan tidak tahu, misalnya kan nyeraikan istri umur 42 atau 43. Kan potensi monopos ya ada, potensi ndak ya. Padahal bengi sebar mbok keloni mbok jima. Pertanyaan sama Allah kan divonis. Ya sudah idahnya misalnya kalau jenis monopos 3 bulan. Mesti 3 bulan enggak? Enggak mesti. Enggak mestinya begini, kalau nanti ternyata hamil setelah 3 bulan kan blending. Idahnya tetap 3 bulan apa digenti watul hamli melahirkan? Digenti watul hamli. Sama nanti ketika salah satu kuru dinteni 3 kali masa suci ternyata hamil ya gak jadi salah satu kuru, idahnya nanti melahirkan. Paham ya? Nah kenapa polanya 3 bulan? Karena 3 bulan memenuhi kualifikasi tadi. Cara wong awam ya ketok blending. Cara medis beberapa kali haid itu bukti tidak hamil. Nah, makanya ilmu yang diajarkan Allah itu mesti ditopang 2 hal. 1 adalah dikenali orang khawas, 2 dikenali orang awam. Lah saiki enggak, perkara siji sawal debat. Sing debat itu ora tahu gelem niteni coba. Kalau sekarang menurut NU itu tanggal 1 itu Senin, menurut Muhammadiyah misalnya Selasa, menurut Naksabandi biasanya lebih awal ya, kualik. Misalnya menurut Naksabandi Medan itu Ahad, menurut NU Senin, misalnya menurut Muhammadiyah Selasa. Ada enggak yang gelem niteni 15 dari tanggal masing-masing? Sing tukang debat ning TV. Mau oleh ngamati, podo Islami kok. Debat. Mbok yo ngalah tuh, sekali-kali ngalahi ngitung. Engko ora ketara ndi sing hok sing. Artinya Allah menyediakan sarana awam untuk kita nguji mana yang benar. Ya tolong dina ketara to Mas Abu. Misale ternyata buder sere iku sing kira-kira cara Mustafa tanggal 13. Bareng dinteni wis susut kowe kan ngerti. Iya bener Mustafa jebule. Kan tetap ketara kan? Tadi yang dihitung Ahad kan tanggal 15 Ahad lagi. Ternyata ijek urung buder ser. Sing cara Mustafa bulan. Jadi polanya sama semua. Iku hikmahnya pangeran. Tapi ilmu ini sudah dikaji. Saya ini seneng ngaji ilmu sing ngono. Sing ora jelas-jelas. Dua gampang. Terlalu jujur. Iku fair. Ayo milih iman cara pinter wong bodoh. Pinter angel orang pinter. Data pinter bareng. Cara bodoh ya. Nah cara wong pinter kan cara iman begini. Alam raya ini kan kadung wujud, ya, kadung wujud. Matahari dan rembulan ini kan kadung wujud. Setidaknya dalam kesaksian kita ini kan berstatus apa? Maujudan, apa? Tentu sesuatu yang maujud itu nggak mungkin disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Nggak mungkin kan status Adam, status kenihilan menyebabkan sesuatu yang wujud. Karena di mana-mana nihilisme atau adamisme itu tidak menjadi sebab. Karena alam ini kadung maujud, pasti pesebabnya sesuatu yang wujud. Karena penyebab harus berstatus super.
Maka dinamai wajibil wujud. Dan itu kita katakan Allah Subhanahu dan itulah Allah. Itu model pinter. Kita sudah pinter aja ngaji jalan. Paham ya? Ya ono model bodoh. Saya berkali-kali cerita, Abul Hasan Al-Asy'ari itu pernah berfatwa, imannya muqallid, imannya orang nggak bisa mikir itu nggak diterima. Terus diprotes sama orang-orang. Lalu imannya orang bedui-bedui gimana? Karena nggak bisa mikir. Pegawaian yang ngurmat sapi, wedhus nututi bebek ngalor ngidul sing tukang ternak bebek. Singkat cerita dua beliau ini survei. Tanya orang-orang kampung, Bima Araf Tarobak. Hei bedui, wong pegawaian yang ngurmat sapi, ngurmat pedet, ngurmat apa? Unta. Kowe kok roh pangeran ana iku piye? Caramu mikir piye wong dina ngurmat unta? Jawabe enak wae. Al-ba'ratu tadullu alal ba'ir. Nek ana teletong ya mesti ana untane. Terus wa asarul aqdam ya dulu alal masir. Ya, kalau ada bekas apa delamaan apa kalau bahasa kene apa nandarane. Ya, kalau ada bekas telapak kaki pasti ada jejak kaki anjing, berarti anjing sudah lewat. Ada jejak kaki manusia, berarti manusia setelah lewat. Lah saiki ana alam ya berarti ana sing gawe, ana jejake kok ora ana sing gawe. Terus kata Imam Asy'ari, ya begini sudah cukup sebagai nazar menemukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi awam ya iso, khawas ya iso. Lah anak wong pinter cara aku malah repot. Ape rabi karena butuh keseimbangan. Karena manusia itu butuh keseimbangan. Tersalurkan biologisnya keruwetan wong pinter. Nah wong bodoh kan enggak. Wong bodoh rabi ya pitik ya payu rabi. Dadi nah wong pinter keruwetan. Mosok aku tamat kampus terkenal gak payu rabi. Nah wong bodoh gak. Wong pitik payu rabi kok gak payu. Jadi luwe apa? Gampang di. Gampang bodoh cara ngene. Pokoknya ada bodoh, pokoknya gak masalah. Saya ulang lagi ya, makanya kamu jangan berdebat lagi tentang kenapa NU begini, Muhammadiyah gini. Karena Allah memang bikin kita ini ben mikir, yaitu bulan itu manazile 18, istitar rong dino, kadang sedih. Nah, dari awal memang misteri. Makanya kata Imam Nawawi dalam kitab Minhajut Thalibin, perkhilafan 1 Ramadan itu ditoleransi sampai 2 sampai 3 hari. Karena kalau perkhilafan itu mulai Sya'ban itu bisa selisihnya sampai 3 hari. Lah pangeran senengannya ya gawe misteri. Tanggal 14, 15, 16 itu bunder sere mirip. Ya kan? Pangeran ya gawe misteri pisan. 14, 15, 16 bunder sere mirip. Kalau pangeran ya senengannya beda wong. Ya enggak masalah pancen wae pangeran. Wong gawe donya liya bluakum ayukum masan amal. Jadi pangeran senengannya beda. Makanya harus pinter-pinteran. Masyhur. Nanti Dajjal itu kalau akhir zaman kan gitu. Yang dikatakan Dajjal surga adalah neraka, yang dikatakan neraka adalah surga. Jadi ya Allah bikin ujian memang selalu begitu. Makanya seninya hidup di situ. Kata Rasulullah, khuffatil jannah bil makarih wa khuffatin nar bis syahawat. Jadi memang sudah seperti itu. Cuma problemnya saya kan gini, wong ra ahline kok ngomong. Ya kayak tadi. Kan Nabi Muhammadiyah kok ora tau cocok, podo Islami. Memangnya dia nebek dulure tahu cocok, padahal podo. Aku mikir ngono kok ora iso. Ngono kok dadi narasumber piye ngono. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah mikir ngono niku yo kadang yo digelar. Sama-sama Islam kenapa debat? Lah dekne nebek dulure betina ora yo debat, padahal ora trimo podo-podo Islam sak kandungan. Boleh biasa wae, kalau ada perbedaan ya biasa wae. Dan diselesaikan secara disiplin ilmu bodoh, ilmu wong pinter. Delok wae tanggal 15 kok tetep ketara, sing salah tetep ketara. Kayak tadi iddah itu uji cobanya salah satu kuru. Tapi kalau ternyata nanti hamil, ya sudah watul hamli. Kalau mutawafan anha zaujiwa iddahnya berapa? 4 bulan 10 hari. Kalau terbukti hamil, ya sudah watul hamli. Allah bikin kisaran 3 bulan, 4 bulan, 10 hari. Semuanya itu nggo mastikan ala awam. Mergo nak tenan hamil kan blending. Jos yo. Jadi awam mbek khos padha kan? Mulane cara kula wong khawas yo pinter, wong awam yo pinter. Wong putih desa golek dhuwit payu rabi. Justru wong khos keribetan. Ape rabi dadak masak sak saya ndak payu rabi. Saya kan sarjana. Wong aman gampang. Pitik wae payu rabi. Motivasinya sama-sama ingin rabi. Yang satu dalilnya pitik ayam itu. Yang satu dalilnya masak saya sarjana kok ndak laku. Gampang mana? Gampang pitik.
Sesuai gitu. Pitike pasangane akeh. Wah yo. Lah ya nak gonta-ganti pasangan koyo pitik ngono. Malah parah meneh biasa rumah. Ya jelas ya, supaya kalau suwun nah, pokoknya ilmu itu dawuh pengiran apa wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima. Jadi enggak ada orang bisa menemukan satu ilmu kecuali hanya sekadar sekelumit sesuatu yang Allah berikan. Jadi ya, wong awam ngomong ilmu adalah ya bener kayak tadi cara menemukan Allah Subhanahu wa taala. Wong pinter cara berpikir ya bener. Kayak dunia lah misalnya, dunia aku mesti kiamat. Dari ilmuwan kan ribet. Nanti kalau ada pemanasan global, kutub utara, kutub ngene mencair ngene. Akhirnya kiamat. Wong awam luwih gampang. Jenenge barang digo terus ya rusak kok. Gak ono barang digo terus kok tambah, gak rusak. Gampang kan, gampang di. Ora usah kutub utara, ora usah kutub selatan, ora usah pemanasan apa? Global kok repot. Jenenge barang digo terus ya rusak. Gampang di. Kan kula ini jenis wong pinter, tapi kula melok partai awam ya ketok lebih gak nguras otak apa? Wong ngampe teori kiamat kok cek repot ya apa? Ngono ozon wis pecah, nek pecah matahari langsung nembus apa? Bumi terus terjadi kesuwen barang tigo terus ya mesti rusak. Utawa model pegawai negeri ya jenenge kerja terus ya kepen pensiun. Artinya matahari kan ya capek juga kan? Ya kepen apa? Pensiun. Tiap hari loh matahari daftar pensiun. Nenggone hadis tiap hari dia mengajukan apa? Ya Allah masih tugas lagi terus. Sampai dia ini bosan terus gawe kejutan terbit kono apa? Barat. Bosan dia gawe kejutan. Nah, dadi wong nek is mutung iku alamate gampang. Ngger mutung gawe perilaku sing aneh. Dadi coba lu seringnya ya mutung, perilaku aneh iku mutung. Ayo milih awam mau pinter. Awam, cara kula melok awam. Nangen-nangen terus luwih gampang. Ya mau jenenge digo terus ya. Ngono lapisan ozon ono kutub utara selas kesuwen apa. Jenenge barang digo terus ya mesti. Wa ayatul lahum al-nadzuriyat fulkil masuk. Yang surat Yasin Nabi ingin diperdebatno. Sitok darani bid'ah, sitok darani jimat. Aduh padha dene. Padha ora tau ngaji ne kecangkeman. Kok ngaji, Yasin ku isine apa, materi ilmiah ya apa. Maca Quran ibadah, mikir Quran ibadah, ngaji ibadah. Debat iku mari tukaran. Iku ajarane Kanjeng Nabi. Pemenang debat Quran al-mira' fil Quran kufur. Nabi zaman Sugeng ngendikan memperdebatkan Quran itu kufur. Meskipun tidak kufur dengan arti keluar dari Islam, tapi itu kriminal besar. Quran kok karena sudah kalau ada orang mencintai Quran lewat bacanya secara tartil itu ya baik. Ada mencintai lewat mengkaji maknanya ya baik. Ada yang mencintai lewat percaya berkahnya juga baik. Nyatane padha ora senenge Quran, ora tau deres sampean kritik-kritikan. Mana? Lan kula ngerti kritik. Maca Yasin hukume piye? Waca sik, engko bariku lagi ngukumi jebule ora iso maca. Madek man ngaramno lah ra iso maca. Ya tok haram dadi kena apa ora iso maca? Kan haram dadi. Ono. Wah kon maca sik. Nek ndekne maca paham ra keranjinan. Lah anggere dekne bar maca kok ora keranjinan berarti ra paham. Jadi gampang. Sing maca terus padha dene ora tau belajar maknane. Akhirnya kok jimat. Nek diwaca 40 terkenale kan piro? Yasin piro sing mari keramat ya? Piro? 41 roh tak. Sak gaji. Jute kowe ora keramat ngono, jute biasa wae uripmu. Urung tau maca. Tau maca Yasin 41. Jute ora keramat niku. Cara kula nu ora cocok ijazah ngoten kula ora cocok. Kula mboten sependapat. Kalau kangen Yasin terus baca sekian ya enggak apa-apa. Kalau nak dinggo jimat. Kula nggih punya ijazah itu tapi nanti kula. Ya biasa mawon cara kula. Quran diturunno lihat baru napa ayat. Cuma anak ra bakat ngalim misane ngono ya ngono ae dienggo wis ra bakat terangno wis ra bakat alim sepun bulan balen ya. Iya. Menawa tepak ya keramat, ra tepak ya dadi dukun.
Wa ayatun nan iku dadi ayat. Mun kula wis pokoke ngandel bola-balik. Pokoke angger ilmu iku mesti ana sisi awam. Ya ana sisi awam. Dan iku Allah wong awam kabeh iku ya kawulane Allah. Tetep dikei jatah napa? Ilmu ya mau. Ora roh BMKG sawake kang kerang ngukep ya ape napa? Udan. Nyatane ya padha. Sing ilmiah ya terbukti udan, sing ngungkep ya terbukti udan. Jadi pangeran cek apiane. Nah, angger blendeng ya hamil wis gampang. Yang medis enggak. Ini sudah ndak haid berapa hari? Positif terus dites sampai kehamilan. Sing wong khawas yo bener, kok sing wong awam yo iku pangeran. Wa ayatun ing dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudra ingsun. Bukti nyata kudraku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran. Hamalna iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong saaki-aki iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qiraatin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa? Dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qiraat kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalem perahu. Safinati Nuhin tegese praune Nabi Nuh al-masfuni kang kebak ail mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah, tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Gini niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%, itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita ada membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja, ya saya sampean kalau yang aku ulama, semuanya kita itu ulama semua. Setidaknya dibanding wong bodoh. Misalnya begini, pulpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, pulpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar, itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter, sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penumpangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus dielmoni, jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada alat-alat canggih itu ilmuwan-ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh itu kon gawe perahu, dikandani pangeran Nuh, umatem itu kurang ajar, apa tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak kapal. Kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino
golek kayu. Cara mriki mungkin kayu jati itu. Tapi kaya ora mriki kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulane kayu kurma, mosok kayu kurma digo kapal. Debat meneh. Jan cangkem elek sana debat. Pokoke kapal lho napa? Apa meneh anak meneh. Oh kok fiber. Tuku ning ndi malah. Malah repot meneh, malah panjang. Pokoknya nggih kapal. Nggih kapal lu ning padang pasir. Ya tambah dadi buli-bulian. Makanya ceritane Quran be wa yasnaul fulka wa kullama marra alaihi malaum min qaumihi sakhiru min. Nah, kowe ku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karwan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Anjir gak mungkin wong ra ono Kapuas, ra ono Sungai Brantas, ra ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus pangeran jape ya. Kowe saiki ngenyek aku, sampeyan gentenan aku ngenyek. Mulane dendam ya rada halal, wong nabi wae ya dendam. Jadi mulane nek ana dendam sithik-sithik iku ya rada halal, wong nabi ya tau. Dendam mulane kubu sebelah awas nek aku kuwasa ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah, saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Sementing aja mateni aja dosa gede. Nah, Nabi Nuh jape ya fa inna nas jiman kok ora isin dhewe. Bariku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapate. Nang padha ora macane, padha ora royo juk-juk. Debat. Kok tunggale ngene, wong Afrika ku ayu ta ora? Jare wong kene ora ayu wireng. Tapi jare wong Afrika, wong Indonesia ku ayu ta ora? Oh, cempek koyo tape. Mungkin dekne darane putih gak putih tapi apa? Cempek. Coba ya sekarang dicoba aja. Kamu minta Allah gen kamu dirubah. Rapati seneng. Mergo koyo bule. Paham ya? Memang kita didesain Allah punya biologis yang enggak bisa syahwat dengan orang Afrika. Wong Afrika, mulane nek ana Miss Universe Afrika diperkosake kan janggal. Dikekno aku ora doyan sampai ana merkosa. Karena gen kamu didesain Jawa. Tapi mungkin orang cantik di Indonesia kok diperkosa Afrika ya janggal. Ngono kok doyan. Karena desain gen kita sudah beda. Nah terus debat. Sing ayu sebenarnya mana? Ya ora perlu debat ngono wong. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi Afrika. Engko orang Afrika rak darane ayu. Nah kita ini sekian pikiran kita itu sebetulnya dikendalikan Allah ya di situ itu. Wong Afrika didesain Allah syahwat mbek wong ireng padha ireng. Wong Indonesia gak didesain. Mulane kula bolak-balik nyontokno. Kowe ketemu wong Solo ayu, rokan, ambek wong Afrika udah syahwat. Kok kowe ora minat ketemu iku ora minat. Karena gen kamu gak didesain untuk mencintai orang Afrika. Tapi orang Afrika tidak didesain untuk mencintai kita. Nah makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita semua dalam kendali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita yang ngatur. Jenis lahu maqalidus samawati wal semua dikendalikan. Jadi gak perlu berdebat. Kalau kita mencintai Quran, cara mencintai gimana ya? Ada orang mencintai Quran lewat baca terus ya baik. Ada yang mencintai lewat meneliti ya baik. Ada yang mencintai menghafalkan ya. Susahnya apa sih ngakui orang lain? Cuma saran kula makna pokok itu tahu biar ngerti mukjizate Quran. Quran sudah ngendikan ada potensi zaman itu ada kendaraan yang sefungsi dengan perahu. Disebut apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin yang sefungsi dengan perahu di mana barang itu nanti ya ma yarkabun sama-sama bisa dikendara. Wa khalaqna lan gawe sapa ing sunah marang akeh misli sanging sepadane praune Nabi Nuh misli falakinu hentek sepadane praune Nabi Nuh wa te misli kuma perkara amiluhu kang lakoni sapa angke ma'ala saklihi ngatasi bentuke prau menasufun sing pira-pira prau asyghar kang cilik wal kibar bi ta'limillah kabeh iku sok ben ngenteni diulang Allah Subhanahu wa taala ma ing apa ayar kabuna kang numpak sapa ngakeh ing dalem. Wong saya bayangkan kan ya mbok tiru ya kena ilmu iki mbok jiplak ya kena engko sing sugih kowe ya ora apa-apa wis lak ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya, pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi nggak usah seribet sekarang. Suatu saat ya, kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak.
Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Jadi tinggal nunggu saja misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana terus pesawat tinggal apa? Naik. Sudah, setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika terus turun lagi aja. Jadi enggak usah menuju ke suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak wis tak dol umum. Karena mesti tadi saya berkali-kali bilang, pada akhirnya teknologi itu hanya nyumbang 20%, yang 80% tetap sains apa? Ilmu. Kayak tadi misalnya batu dilempar pasti terbang kan? Tapi kalau tekanannya jatuh, maka pesawat itu meskipun mau landing tetap harus banter sekali dia di bawah standar apa? Kecepatan pasti jatuh. Karena dia yang menjadi terbang itu karena tekanannya, makanya pesawat itu harus cepat memang. Gak iso pesawat kaget direm mendadak itu kacau. Dia harus cepat memang. Lha iku wong awam ya iso pegawene mlenteng manuk kan ngono. Pegawene ngantem bajangan kan ngono. Misalnya Ruhen ya orang biasa ngantem bajangan di toko. Itu kan nggak ada mesinnya tapi bisa terbang. Kenapa? Karena ada teka. Nanti suatu saat gitu, koordinat bumi dihitung, garis lintang dihitung, terus bumi bulan ini trennya mutarnya gini, kalau bulan ini terus sudah semua pesawat kalau mau ke sana diarahkan sesuai apa? Tanggal-tanggal itu koordinat itu kan nanti lebih cepat. Ya rasa ngenteni kapan Gus? Mas itu cerita. Cerita wong khawas, nah cara wong awam karek tuku murah timbang mikir. Iku ya pinter, ilmuwan dadi buruhe wong bodoh. Wong ilmuwan mikir, sing wong bodoh tuku tiket selesai. Wong pinter profesor bentuk pekerjaan, sing wong bodoh mergawe terus engko karek nyewa profesor. Pinter dia wong bodoh wong pinter. Dadi pengen bully wong wong aku tak pinter ben dadi dokter profesor. Sing wong bodoh mergawe terus engko nek sugih gampang nyewa direktur. Sing direktur profesor. Sing repot wong bodoh gawe masjid. Lah sing imami sapa nyewa kiai. Repot nek doja iki repot. Repot. Tapi ben wong ra sombong. Cara kula ora masalah. Kowe mung sugih nggih masjid mewah mbok sewa dadi kiai yo gelem. Gak masalah. Wis pancen pangeran gawe donya sing ngene iki. Lihat takhidha ba'dhum ba'don sukhriya supaya saling mengadu. Ana wong ra kiai tapi ra kiai. Dongane mbek pangeran ngene kon. Gusti kula nyuwun anak kula wayu. Ya wis dene ra iso dadi kiai, anake ayu disenengi. Kiai, dadi atasane kiai damai. Barokah di anak. Ah, kesuwen kiai kesuwen. Dadak ngapalo. Alfiyah, Imriti ya. Aduk donga jadi anak. Nah, selesai wah. Putune diundang Gus. Kok repot wah. Atau nak ning dunia kampus terus dirabi dokter selesai. Dokter baceluk cung. Dokter celuk cung perkarane. Itu ya solusi no. Menane cara ngawam ngono, penting dana ayu gampang liyane apa? Wes pokoke wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Ini jelas dan saya sudah terjemah apa saja pasti seperti saya. Saya akan menciptakan sesuatu yang sefungsi dengan perahu, yang sama-sama bisa dikendarai. Tapi sesuatu itu kata Allah potensinya wa inna salamun ngersano ingsun nuhri mongko ngeblesno ingsun wa kama aja disuben sertane anane perahu. Fala sori khomong ora ana pertolongan wujud muhisa tegese Maksudnya bengok-bengok sing nyelametno iku wujud muhisa lahum. Ora ana sing nolong kabeh walahum yung koduna ora ana wong akeh yung koduna diselametno sapa akeh yun jauna tegese diselametno sapa wong akeh. Tapi masih ono pesawat, ono perahu kira aku mau luhur jare Allah. Aku tetap pangeran. Nak butuh tak bresno. Maksudnya kira usah ngimani teknologi, tetap kabeh kudrohe pangeran. Nanti misalnya pesawat secanggih apapun kena apa sistem listrik sing nggone napa? Ning gone napa? Awan nggih selesai. Mau maksudnya pangeran meneh. Iku tugale cara wong dhisik bayangno tenggelam ning laut. Bareng ana tsunami ning darat lah iso tenggelam. Mulane jare pangeran, aku kepengen nenggelamno wong gampang, gak usah ngenteni ning laut. Wong Aceh dengok-dengok ning darat ya. Pangeran istilahnya wa inna sa nuhrikhum. Donya nek aku karep tak tenggelamno jare pangeran. Iki pentingnya dadi wong alim. Dadi ora usah bayangno tenggelam yo kudu ning laut. Mergo tenggelam ning banyu. Jare sapa nak pangeran ya gampang wae. Nggih tsunami selesai oh. Mulane rayu ben ra usah gawe tsunami.
Maksudnya lewat donga napa? Donga. Lah donga bahasa Arab istighosa lah dari partai tertentu kan di bahasa Arab istighosa. Serempet, sensitif zaman akhir ngomong ilmiah udah sensitif. Tapi aku itu ilmiah, aku ora usah curiga aku kubu mana, aku ya aku kubu ilmiah. Gak mihak sopo-sopo kubu napa? Ilmiah. Cuma aku ngergani wong awam, ternyata pinter juga menjadi akhirnya. Oke, nak pengen dadi wong mulya, ora usah dadi kiai kesuwen di anak ayu, di mantu. Kiai, engkok putu mesti dadi kiai alim. Lho, bae sapa kan karek muni ngono. Gampang loh. Gampang. Jadi selalu Allah itu bikin solusi untuk orang awam, loh. Akeh gak kiai dadi pantune wong awam? Barokah yo. Barokah ayu, loh. Cah wayu ana wong duwe sawayu dirabi wong sugih selesai kemiskinane selesai. Bang belajar ekonomi kesawan. Jadi Allah ngatur dunia segampang itu, segampang. Alam meskipun tak kei fasilitas dari pangeran, kalau saya berkehendak nuhrikhum fala sorry kholahum walahum yungkodun. Dan kalau saya menghendaki gak bisa lagi diselamatkan mu illa rahmatan kecuali onok kasih sayang minna sangking sun. Kabeh iku mau iso selamat nak untuk kasih sayangku. Wa mataan lan umpama selamat mau seneng-seneng ilahinin maring masa sing pendek. Maksudnya pangeran masih kowe tak selamat Allah, selamat mau sesaat, suatu saat tetap datang ajal. Jadi intinya kue selamat yo mau sedih loh. Iku dadi intinya pangeran ngelingno nak dunya iku tidak tempat yang abadi. Lain jim nek sira nyelapno ing wong akeh apa ila rahmatuna kecuali rahmat ingsun lagu maring wong akeh. Wa tamtiuna lan oleh nyeneng-nyenengno ingsun iya hum ing wong akeh. Nggih, tak seneng-senengno ladzatihim ing ngrasakno enake wong akeh. Tapi ya mau ilang kido i ajalihim tumeka maring mau batas napa ajal-ajale wong akeh. Jadi napa? Intine iku aku umpama ana praullah setiap saat bisa saya tenggelamkan. Bahkan kita di darat pun setiap saat bisa kok nganti kita selamat mergo rahmatam minna. Ini ayatnya jelasin apa? Inna wa yumsikus samawati wal ardo'an tazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi kita selamat itu karena apa? Meteor tidak dijatuhkan ke kita, Mars tidak dijatuhkan ke kita, asteroid tidak dijatuhkan ke kita. Kalau kita dijatuhkan maka kita selamat kabeh iku la haula wala quwata illa billah. Ya, sudah seperti itu. Tapi ku waca sebagai pengakuan nak kabeh kersane Allah. Tapi nak mbok waca kakean yo dituduh bid'ah. Akhirnya yo masalah meneh kan. Angin tenan zaman akhir. Sajane la haula wala quwata bentuk pengakuan bahwa semua itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu. Ya kayak kita selamat sekarang bukan karena kita hebat, karena meteor gak dijatuhkan, asteroid gak dijatuhkan, Mars gak dijatuhkan. Kalau dijatuhkan ya selesai. Maka wong nawaha yumsikus sama Fati wal ardo napa antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi Allah itu mengendalikan alam langit, yaitu alam yang menjadi tempatnya menapa meteor. Kalau saya ingin kata Allah itu jatuh dan kalian sampai jatuh karena rahmat dari saya. Selamat kamu tetap sadar kamu itu selamatnya mau tetap selesai an ilahin. Lain jim dik sira nyelamno ing akeh apa illa rahmatuna ila rahmat ing sunah kumare wong akeh wa tamti lan oleh wong akeh tak seneng-seneng ladatihim ing rasane wong akeh. Ngrasa enake wong akeh ilang kido ya jalim tumeka maring batas ajale wong akeh. Wa idza qila nalikane dinucapno lagu maring wong akeh apa itaku mabena di apa sing ngarepmu min ada bidunya sing dunya kirim kaliyan wong akeh. Wa ma khalfahum lan barang sing sak ngrimu min adzabil akhirah.